إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السياسة الشرعية, шарӀ лелар аьлла долу жайна хьадоьшу вай кхидӀа, Абу Ӏумар ас-Сайфи, АллахӀ Дала декъал войла иза. КхидӀа хӀокху аяташ схьадалдо вайна. وقال تبارك وتعالى, лекха волчу, беркате волчу АллахӀ Дала боху. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم. ШайтӀано эхарт дийнахь эр ду, ялсамане боьлхуш ялсамане бахана, жоьжахати чу боьлхуш жоьжахати чу бахана чекхбевллачул тӀаьхьа. Ша шуна элира, дешнаш делира, диканиг хир ду шуна бохуш. Амма ша шуна шалхо йира шуна. Хилпало йира шуна, тешнабехк бира шуна, ямартло йира шуна. Амма АллахӀ Дала шоьга элира хир ду, аша ийман ца диллахь, шуна Ӏазаб хир ду аьлла. Ткъа Дала и шен дош кхочушдина шуна. Шега таханлерчу дийнахь шу кӀалхардахалур дац, шуна дан гӀо дац шен. Я шен шу, я шу шена вовшийн дан гӀо дац вай, эр ду цо. Ша шу кхайкхира, аша шена жоп делира, боху иблисо. Цундела шен бехк ма белаш шаьш Ӏеса хиларна, шаьш шайн бехк белаш. Ша дӀакъаьсташ ду шуна шух, аша дина долчу ширках а, иштта зуламхошна дан ма дац лазош долу Ӏазаб бен аьлла. ХӀокху Абу Ӏумарс боху кхидӀа, цу аятан маьӀна доккхуш. АллахӀ реза хуьлийла цунна. فتبرأ الشيطان من المشركين وشركهم وبين الشيطان أن شركهم وعبادتهم له كانت بطاعتهم لدعوته. ХӀокху меттехь билгал долуш дерг хӀун ду, цу наха дина долу ширк? Ша шайтӀа гуш ма ца леллийца уьш? ХӀай шайтӀа, оха хьуна Ӏибадат до, шайтӀа, хьо тхан Дела ву бохуш ма ца леллийца уьш? Маттаца. Цигахь хилла долу ширк хӀун ду боху кхо? ШайтӀо царна дага тесира ширк де аьлла. Цара и ширк дира. И ду иза цу шайтӀанна цо Ӏибадат дар. Иза ду иза эцу шайтӀанна муьтӀахь хилар. И ду иза цу кепара цу шайтӀаца ширк лацар. Аьлча и накъост лацар АллахӀна гергахь. АллахӀца накъост вар. Цундела ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, боху шен дега, кхул хьалха долу аятехь: «يا أبت, хӀай шен да, لا تعبد الشيطان، إن الشيطان كان للرحمن عصيا». ХӀай шен да, ма хилахь хьо муьтӀахь шайтӀанна. Муха хуьлуш вара и шайтӀанна муьтӀахь? ШайтӀа хьан а догӀий, цунна хьалха дӀахӀуттара? ХӀара иза де бохуш, цо цуьнга къамелаш дора, ца дора дера. ТӀаккха муха ду цунна муьтӀахь хилар? ШайтӀано цунна даг чу тасара, шена даг чу теснарг цо дора. Цу кепара и шайтӀанна муьтӀахь хилург вара. И бахьана долуша цо деш дерг ширк дара, и ширк бахьана долуша гуттаренна даиман жоьжахати чохь хир волуш ву иза. Цо дӀагойтуш дерг хӀун ду боху хӀокхо? И дара иза كانت بطاعتهم لدعوته. Цу шайтӀано аьлларг, цуьнан даӀват, цо кхайкхарна муьтӀахь хилар дара иза. И бахьана долуш АллахӀца накъост вар дара. كما قال تعالى مبينا قول الشيطان لأتباعه. Иштта шайтӀано кхечанхьа ма-аллара шена тӀаьхьахӀиттина болчарна: «وما كان لي عليكم من سلطان». Шен шуна тӀехь цхьаллиг цхьа паччахьалла я куьйгалла а дацара. «إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي». Ша шу кхайкхира, аша шена жоп делира. «فلا تلوموني ولوموا أنفسكم». Шен бехк ма бе, шайн бехк бе. «ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي». Ша я шу кӀелхьардахалур долуш дац, я шу ша кӀелхьардаккхалур долуш дац Ӏазабах. «إني كفرت بما أشركتموني من قبل». Ша дӀакъаьсташ ду шуна, аша ша бахьанехь шеца дина долу ширках, АллахӀна гергахь. وقال تعالى, иштта АллахӀ Дала боху: «وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم». Иштта цара АллахӀна гергахьа ширк лецира джинаш, ткъа эцо уьш кхоьллина а дара. أي جعل المشركين الشياطين شركاء لله في العبادة. Аьлча боху хӀокхо, мушрик наха джинаш лецира АллахӀна гергахь Ӏибадат деш царна. وعبادتهم لهم إنما هي في الطاعة والتشريع. Ткъа цу шайтӀанна, цу джиннанна муьтӀахь хилар и стен тӀехь дара? Царна муьтӀахь хилар тӀехь хӀума хьанал дар, хьарам дар тӀехь. Аьлча шайтӀо хьадогӀий хьуна даг чу тоса, боху кхо. И хӀума мегаш ду ала. Ахьа и хӀума мегаш ду олу. Я и хӀума мегаш дац ала. Ахьа и хӀума мегаш дац олу. Амма и хӀума Дала хьанал динчун дуьхьал ду, и хьарам динчун дуьхьал ду. Хьо тӀаккха шайтӀан Ӏибадат деш верг хуьлу. Цу кепара ахь шайтӀа Дела лоцуш хуьлу АллахӀан гергахь. И ду и кхузахь лууш дерг. Цу кепара тӀаккха цо хӀун гойту хьуна аьлча, наха гуллой харжамаш бо, и харжамаш бо я цхьа нах хоржу цара. И нах а вай хьалха ма-аллара охьаховшу, цара хӀара хьанал ду, хьарам ду бохуша уьш дӀахӀуьтту. Цу кепара цара шайгара хьукмаш юкъадоху нахана. Муьлхха хӀума а, хӀума хьанал тӀехь, хьарам дар тӀехь, паччахь харжар тӀехь, пачхьалкх лелаяр тӀехь, тӀом дӀабахьар тӀехь, латта леладар тӀехь, ялаяр тӀехь, яхийтар тӀехь, йохкар тӀехь, эцар тӀехь хьукмаш доху цара. ХӀара иштта хила деза, важа вуьшта хила деза, таӀзираш дар тӀехь, масала, хӀума лачкъийча и таӀзир до вай, стаг вийча хӀара таӀзир до вай, иштта кхидӀа а. И шадерриге а хьукмаш доху цара, АллахӀан хьукмаш дӀа а тоьттуш. Цу кепара и нах харжар шайн делой харжар ду тӀаккха. И нах цигахь латтабар шайн делой латтабар ду тӀаккха. Ткъа эцу наха хӀара иштта хила деза, вуьшта хила деза бохара, уьш а шаьш делой бу бахар ду тӀаккха. ТӀаккха иблисехь дерг и хуьлу. Вуьшта иблис гуш ма дацара иза, хӀетте а цунна муьтӀахь хилар цо даг чу теснарг. И дара цунна муьтӀахь хилар и Дела лацар ду. ТӀаккха эцу кепара и харжамаш а бина, и нах харжа а хаьржина, юханехьа цара хӀума хьанал деш, хьарам деш хилара, иза АллахӀан хьакъ къийсар ду. И ду кхо дуьйцуш дерг. والله تعالى هو خالقهم. Ткъа АллахӀ Дела ма ву лекха волу уьш кхоьллинарг. وهو تبارك وتعالى الذي له الحكم والتشريع. Иштта беркате волуш волу лекха волу и АллахӀ Дела ма ву. له الحكم والتشريع. И ву иза шена хьукам дерг. Аьлчи, хӀума хьанал, хьарам дан йиш йолуш верг и бен вац. Хьукам юкъадаккха йиш йолуш верг АллахӀ Дела бен вац. فكيف يشرك معه غيره في الحكم والتشريع؟ ТӀаккха цу кепара АллахӀ Делаций накъост муха лоцу ахь кхечо хьанал деш, хьарам деш? ХӀин, масала, дуккха нах эр ду: АллахӀ воцчун кхечуьнга дехар де АллахӀца накъост вар дуй, хьоьга ду эр ду. АллахӀ воцчун кхечунна тӀетовжар ширк дуй, ду эр ду. ТӀаккха цигахь ахь хаттар ло, нах харжар, нах гулбар, харжамаш бар, юханехьа хӀума хьанал деш, хьарам деш, хьукмаш кхинаш дахар ширк дуй аьлла. Иза хьоьга массара а эр дац ду. Ткъа иза иштта ширк ду. Цу кепара АллахӀан хьукам дӀа а даьккхина, кхин хьукам хӀоттадар, я АллахӀан хьукмехь доцуша, кхин нах харжа а хаьржина дӀахӀиттабар шарӀехь доцуш. ШарӀехь доцуш паччахь хӀоттавар, кхидар, и шадерриге а тӀагӀут ду. И шадерриге а ширк ду. Амма АллахӀ Дала вайна элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина ду, вай и кхидӀа а дуьйцур ду, паччахь муха харжо. Паччахь массара а гулбелла хоржуш ву дера вац. Паччахь хоржуш болу нах цӀа далахь а, уьш ша ахӀлул хьилли вал Ӏакъди бу. Уьш ша хӀора тайпанах а, хӀора тайпанах гуттар а коьрта берш, хьекъал берш, кхетам берш, Ӏелам нах. Цара хьан гуллалой я, хӀора тайпано хьан гулво шайн гуттар а коьрта верг. Эц стеге хьан гуллеш волу стеге бехкам бу, и стаг цӀа далахь бусалба хила везаш хилар. ХӀунда? Керста стаг ахьа цига хӀоттавахьа, керста стаг ву, бусалба стаг ву, бакъо яц керста стагана тӀехьа, керста стаганна шена тӀехь куьйгалла дайта. Бусалба стеган бакъо яц керста стаганна байӀат дан. Бусалба стеган бакъо яц керста стеган куьйга кӀел ваха. И бакъо хьуна елла яц. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Маккахь волчу хенахь хьегна долу къа и ду. Цу керстанех куьйга кӀел ца ваха гӀерташ, даиманна тӀохалахь лаьтташ, даиманна цаьрца къийсалуш 13 шарахь лелла иза. Царна муьтӀахь ца хуьлуш. Ша вен гӀерташ балахь, шен асхьабаш дӀакхелхашехьа а царна муьтӀахь ца хуьлуш. ТӀаьххьара хӀижрат а дина цо, Мединате а вахана, даиман тӀохалахь хилла ву иза. ЦӀаьллиг цӀа мушрик нахана куьйга кӀелахь хилла вац иза. Царна кӀадвелла вац иза. Цу кепара бусалба стеган бакъо яц керста стаг шена тӀехь паччахь хӀоттийта, я и харжа а. ХӀунда аьлча ислам дин даиман лакхара ду, бусалба даиман лакхахь ву. Цу кепара керста стаг бусалба стаго шена тӀехь паччахь муха хӀоттуьйту, керста стеге тешалла ца хилча, къобалла бусалба стаганна тӀехь. ТӀаккха цо цунна тӀехь куьйгалла муха дийр ду? И муххале а мегар дац. Эцу кепара шолгӀаниг а боьрша стаг хила веза иза. Зуда мегар яц цигахь. ХӀунда аьлча иза АллахӀан хьукам ду, хьуна дезахь а, ца дезахь а. Амма керстанийн харжамашкахь цигахь зуда хуьлу. Эцу кепара и стаг а тешаме хила веза, дика цӀе йоккхуш, я фасикъ валахь, я къаьркъа муьйлуш валахь, тӀаккха а мегар вац иза. Мунафикъ валахь, шена ала хӀумаш далахь, мегар вац иза. Амма керстанийн харжамашкахь ша верг ву. Бен башхо йоцуш, ша верг бусалба, керста, стаг, зуда, фасикъ, мел боьха Ӏамал еш валахь, харжамашка а воьдий, цо ас хӀара хоржу олу. Амма бусалба динехь иштта дац иза. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна иштта Ӏама ца дина. وقال تعالى, иштта лекха волчу АллахӀ Дала кхидӀа боху: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Баккъала АллахӀ Дала геч ца до шеца накъост вар цхьаьллиг цхьана хӀуманна тӀехь а. Амма и доцу кхин хӀуманна гечдо боху АллахӀ Дала. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хӀинца кхул хьалха вай дийцира, хӀума хьанал дала, хьарам дала иза кхиниг валахь а, иза АллахӀца накъост вар дуй. Аьлчи, АллахӀан бен бакъо яц хӀума хьанал дан, хьарам дан. Амма ахь иза кхечун кара дӀалахь, я кхечо шен кара хьа а эцна, хӀара дича и ду, важа дича довр ду бохуш, цо шегара хьукмаш юкъадахахь, иза ширк ду, АллахӀца накъост вар ду. АллахӀ Дала ша иза гечдеш дац боху. ТӀаккха АллахӀ Дала иблисо йина йолу чӀагӀо хьаюьйцу вайна: «ولأضلنهم». Ша Ӏанненна Ӏийр ма дац и нах гал ца бохуш, боху цо. «ولأمنينهم», ша Ӏанненна Ӏийр ма дац царна хьеха ца хьоьхуш, гал неӀ, тилбелла неӀ. «فليبتكن آذان الأنعام ولآمرن فليغيرن خلق الله». Ша царна омра дийр ма ду, Ӏанненна Ӏийр ма дац омра ца деш церан дегнашкахь, цара ахь шайн кхоьллина болу кхоллам хуьйцур ма бу. «ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا», боху Дала. Ткъа милла валахь а шайтӀа шена гергара уллера лаьцнарг, цуьнан тилар чӀогӀа тилар ма ду баккъал билгалдаьлла. Юха олу вай, шайтӀа муха ло цкъа гергара, хьуна шайтӀа уллехь гуш ма дац, тӀе а деана, цо хьоьца къамел ца до. Цо хьуна даг чу тосу, хӀара иштта дика хир ду хьуна, важа дика хир ду хьуна бохуш. Амма цо бохург шайтӀан шеко йоцуша, АллахӀ Дала бохучун дуьхьал хуьлу. Цу кепара хьо цунна муьтӀахь хилар, иза шайтӀан муьтӀахь хилар ду. Ткъа шайтӀан муьтӀахь хилар иза ширк ду, ткъа ширк иза жоьжахати чохь ду. فقوله تبارك وتعالى, боху хӀокхо. Ткъа лекха волчу АллахӀан дош: «وإن يدعون إلا شيطانا مريدا». И кхойкхуш дерг дан ма дац, ша лаьллина долу, цомгуш долу шайтӀа бен. أي إن يعبدون إلا شيطانا مريدا، لأنهم إذا عبدوا الأوثان التي يسمونها بتسمية الإناث، فقد عبدوا الشيطان في نفس الأمر، لأن الشيطان هو الذي حسن لهم هذا الشرك وأمرهم به. И мушрик наха цара цӀуй барий, тӀулгаххий, дечигаххий бина болу делой шай. Царна Ӏибадат дора цара. Иштта цхьаболчара маликашна Ӏибадат дора. Шай-шай кепара цӀераш тохкара цара, хӀара и дела ву, важа важа дела ву бохуш. И шадерриге цара хӀунда дира боху кхо? Дера шайтӀано царна хаза дина дела. И ширк хаза дина дела. Цу кепара, فعبادتهم للشيطان كانت بطاعته واتباع تشريعه. Цу шайтӀан Ӏибадат дара иза муха нисделира боху? Цара ала ма ца алара, тхо шайтӀан Ӏибадат деш ду, тхо иблисан Ӏибадат деш ду. Иштта ма ца олура цара. Амма хӀетте а АллахӀ Дала муха боху, уьш шайтӀан Ӏибадат деш бара? ШайтӀо шайна дагатеснарг, шайтӀо шайга хийца аьлларг цара хийцара, цунна муьтӀахь хуьлий. فدلت الآية على أن من اتخذ غير الله مشرعا وحكما فقد عبده من دون الله. Цу кепара хӀокху аято хьагойту боху кхо. Цу кепара хӀокху аято хьагойту вайна, мила валахь, цхьаъ хьукум, цхьаъ хьаким хоржий ахь хьайна. ХӀара хьанал ду хьуна, хӀара хьарам ду хьуна, хӀара иштта ду хьуна, хӀара вуьшта ду хьуна бохуш. Мила валахь хьайна цхьаъ хьаким хоржий ахь. Ахь хьайна хаьржина волу хьаким хьайна Дела хаьржина ву ахь боху кхо. ХӀунда аьлча, вай хьалха ма-аллара, хӀума хьанал дан, хьарам дан бакъо йоцун Дела цхьана АллахӀна бен. Ӏеламчу наха ма-аллара: «وأحل الله البيع وحرم الربا». АллахӀ Дала хьанал дина йохкар-эцар, хьарам йина риба. «لأنه هو يملك هذا الحق», бо Ӏеламчу наха тафсирехь. ХӀунда аьлча цу АллахӀан, цуьнан шен цхьанна хьакъ ду и хӀума хьанал дар, хьарам дар. Дала шен луъун дела йохкар-эцар хьанал йина. Дала шен луъун дела риба хьарам дина. Амма и риба цхьамма хьанал дой, цо ша Дела ву боху. Амма и хьанал деш верг хаьржина цунна муьтӀахь хуьлий, цо цунна Ӏибадат деш хуьлуш ду, ша и шен Дела ву цо ца алахь а, и боху кхо. وقال تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала боху иштта кхидӀа: «وكذلك زين لكثير من المشركين قتل أولادهم شركاؤهم». Иштта дуккха а ширк деш болчу нахана, хьалхалера нах буьйцу кхузахь Дала. Царна хаздира шайтӀано шайн бераш дайар. Цара шайн бераш дойуш хилла, къелах кхерабелла, я, масала, йоӀ ю аьлла, тӀе эхь деана олий бойуш хилла цара. Бахьана бес-бесара ду. Цхьаволчо къе ву, соьга уьш кхабалур дац олий бойу, цхьаболчо йоӀ йиъна, тӀаккха и маре яхча суна тӀе эхь догӀур ду, тӀаккха йоӀ ас муха кхуьуьйтур ю, йоӀ олий, шена и еза а йоӀ дийна йолуш лаьтта хуьлуш хилла цара. Цунах лаьцна боху: «فسماهم الله تعالى شركاء لأنهم أطاعوهم في قتل أولادهم وانقادوا لتشريعهم». Иштта лекха волчу АллахӀ Дала уьш ша ширкхой лаьрра. Аьлчи, и мушрик нах барий, шайтӀано хаздира царна: «Нагахь санна ахь бер кхиийтахьа, ахь бер кхиийтахьа, хьоьга кхабалур дац хьуна, хьо къелур ву хьуна», олий, цо шен бер дийра, даг чу шайтӀано ийтту се. Я кхечо шайтӀано даг чу тасар царна: «И йоӀ юй, ахь кхиийтахь, и маре яхна, тӀаккха хьуна тӀе эхь догӀур ду хьуна, цундела е», олий. Эцу шена шайтӀано даг тосуш дерг и дора цо. И бахьана долуша и шайтӀа шена ширкхо лецира цо. И бахьана долуша уьш Делаца накъост веш хилара, тӀаккха АллахӀ Дала цундела царна цкъа а геч ца до. И боху кхо. وقال تعالى, иштта лекха волчу АллахӀ Дала боху: «ويوم يحشرهم جميعا». Цу эхарт дийнахь уьш ша берриге схьагулбийр бу махьшаре. «ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون». Юха маликашка эр ду АллахӀ Дала: «ХӀорш барий шуна Ӏибадат деш берш?» аьлла. «قالوا», маликаш эр ду: «سبحانك أنت ولينا». ЦӀена ву-кх хьо тхан Дела, хьо тхан гергара ву-кх. «من دونهم», царна уьш боцуш. «بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون». Муххале а уьш бара Ӏибадат деш джиннашна, дукхаберш а уьш а царах тешаш бу. «فنزهت الملائكة الله تعالى عن الشريك». Цу кепара маликаша АллахӀна тӀе кхоьллина йолу цӀе дӀайоккху АллахӀаца ширк дарх. «وتبرأت من المشركين وشركهم». Иштта и маликаша, Ӏалайхимуссалату вассалам, дӀа а цӀанло ширках а, ширк дечарах а. «وذكرت أن الشياطين كانوا يعبدون الجن، أي الشياطين الذين أمروهم بعبادة الملائكة وغيرهم». Аьлчи бо, джиннаш дарий, цара дагатесна дара цу нахана маликашна Ӏибадат де аьлла. Цундела маликаш иштта хьа а боху, цара Ӏибадат шайна до бохуш леллехь а, амма царна Ӏибадат де аьлла дагатеснарш джиннаш дара. Цу кепара шайна Ӏибадат деш ца хуьлу уьш, и шайна дагатесчарна муьтӀахь хиларна джиннашна Ӏибадат деш хуьлу уьш. Боху кхо. «فكانت عبادتهم للشياطين بطاعتهم لهم في الشرك», боху тӀаккха. И шайтӀан Ӏибадат дар тен тӀехь хуьлуш дара церан? Эцу шайтӀо шайна дагатеснарг дарий и ширк. До маликашна Ӏибадат де аьлча, муьтӀахь хилла цара Ӏибадат дар бахьана долуша. فهم مؤمنون بالشياطين, цу кепара уьш шайтӀанашах тешара, ومصدقون لهم, иштта уьш къобал бора цара. ومنقادون لتشريعهم, иштта цу кепара цу джинашна тӀаьхьа а хӀиттина, цара хьанал де аьлларг хьанал деш, хьарам де аьлларг хьарам деш хилара уьш. كما قال تعالى, лекха волчу АллахӀ Дала иштта ма-аллара: بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون. Муххале а уьш бара Ӏибадат деш джинашна, ткъа дукхаберш уьш царах тешаш бу. فدل على أن من اتخذ غير الله مشرعا فقد آمن به ربا وعبده من دون الله، ولا فرق بين من أطاع الشيطان واتخذه مشرعا وبين من اتخذ القوانين والبرلمانات أو هيئة الأمم أو غيرها مرجعا في الحكم والتشريع، فالجميع قد صرفوا العبادة لغير الله، فهم مشركون خارجون عن الإسلام, боху. ХӀокху аято гойтуш дерг цу кепара хӀун ду? Мила валахь а АллахӀ воцуш кхиниг цо шена хьукме лорий, лоций, хӀума хьанал дар тӀехь, хьарам дар тӀехь. Я кхел лоций цо шарӀ доцуш кхиниг. Цо хуьлийла иза парламент хоржуш, таханлерчу дийнахь гӀардаьлла долу доккха ширк. Иштта я кхин, шарӀехь доцуш кхечу кепара цхьа харжамаш балахь цара беш а, и ша дерриге а хӀара санна ширк ду боху кхо. Цу кепара уьш ша тӀаккха АллахӀна доцуш кхечунна Ӏибадат деш хуьлу, цундела и хӀума Ӏаддуьтийла цо нагахь санна, шайна шаьш бусалба хилла ахь, тоба а дина, дохко а бевлла. فهم مشركون خارجون عن الإسلام, боху. Цу кепара уьш ша мушрик нах бу, АллахӀца накъост а веш, ислам дин чуьра ара а бовлуш. Уьш ислам дин чуьра арабовлар бахьана хӀун ду хьуна хаа лаахь, дера бу АллахӀ хьанал динарг хьарам деш, хьарам динарг хьанал деш, шайн хьукмаш юкъа а догӀуш Ӏаш болу нах буй, уьш харжар бахьана долуш. Цу кепара хӀокху аяташа хӀун гойту хьуна аьлча, хӀокхо кхидӀа схьадуьйцур ду иза, мила валахь а шарӀаца доцуш харжамаш бинехь, ю эцу наха АллахӀ хьанал динарг хьарам деш, хьарам динарг хьанал деш, шайн низамаш дӀа а хӀиттош, шайн низамаш дӀа а хӀиттош, шайн хьукмаш дӀа а хӀиттош Ӏаш бу уьш. Эцу наха АллахӀца веш верг воккха накъост ву, АллахӀ Дала иза гечдеш дац, иза доккха ширк ду. والله أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.